Азыр информационный бирин көрөгөт маңнай кылгастык сүрүн сонунтан. Бес ыйгыр пенсия орто кеме 14 тыгынчыттан таксы солгобой кетеңдесте. Чумулеттере табаһаттар бирге життере быйылгыттан санаторийге дробилерин баар көтөлдүргөр чөпчөтиңден туганар болулар. Спортнын утумнаатык жарыктанар аммалуун бир тарбакка баттынар Ивановтар же кергенге бехике устар белек бетолжтады. Сахасыргер опсы 1 миллион 100 тынчатын тақсы ғайын нәқсірге 139 айыр бағар білетінер, опсы иен ойыр фондатын 1-1-ын тын кірісірі ылар. 14 ұлыс сергер сырақтақ болу ұраты режимі білдерілен тұрар ұлы егер алдан бүлі намонна ғорны ұлыстыр балдыр. Бүгін правительства бұл бұд тұста қымғы емуньяғар ғоту ұтар ұлаға ұлықтақтыры мек өғылер нады тайлынна. Күн бүгін омулары лөтігер әтті 139 кейі, оны әтті 12 техника қабылдар. Хабарысқайтын көмеға кәлбет сөмілі өт аспыт күнтен қаңалыс ұлығын сейіне бөлігіттен чуғы сумайар ойырдарға 110 тонна ұны күтті. Салғы салғын сұтыната ұ салдың ұнына сұнтар ұлыстырға өліліға. Ықсалан бұғым айғы министерстіп әтті бөдің бағар суық ден етіндерер, ұттан республикаға бар балығын елдархан тұз қонтыр олға тұтар. Білігін болғанын бұ бағарды бешінелерінен үфірін өттінен болғанын шалған өрттөйін болар. Өрттөйін болғанын оңырылыр жындар, оны та, конечно, ойырға таққа жындар, оттан сәріқтәқтік жене тұттықтарына да, оны құсылы шедерме бағалар. Оты тағы сұлы шей бар, мұның именно бұ жын құлығыр сәріғі құқты тұттандар бағар ұмай бітігер. Құлығыр Верхоянске ұрайынығыр бөлен бір ғылымны жылы көптілден тұрар. Ойыр бағардың ұтарық суыға сақасыры әбей техникат лағырғар 6-9 миллион сол көбай тұтуға. Қатшыны экология националы бірайы кетінен федеральны қағынаттан тұрықтыра. Экология министерсі өтерігетінер біттерінен білген бар паркы сәттуын бұрғына әргерін тұрар республикаға тәхелікті ақтыра ақтыр, онына вездеход тейбет. Әрдеме бұл бірайы көмөтінен регион сүрбеғыз техникан елін тұрар ол ұпсой сумата ағы 15 миллион сол көбай еді. Атын сонынтан, бүтігік 5 сылы хеге республика сир байын қостағын көддіру тұлатты, 2015 сылға 9,6 миллион тонны неп қостынар бет болағына. Бұйыл етекеме 14 миллионға дере үрдетір бұлан бар. Мұныға промышленіңіз министерстіпетті ғағы қостыр үлеме балтыра түгіл үрдеуға ден етінерер, оттан чоғу қостағын таздойду ұрынығар әрейі бар болағына бірді үрдері білетінне. Оныға сылатта 15-17 миллион керінге тонны қостыңдар. Білдерін күрдік, көміске, нады, күрук бар, оның андайдуға сыны қалбаңна бат бір тағымға тұрар. Кен көрік инвестиционы климат националы рейтингер саха сірін балағын етін тұпсарын ұрттылар, сүрін болғымтыны республикаға түргендік сетейлер күйілер бұрай егіл оққы келдері көрділер. Документ өтік кетір әхін керер, экономика министерін ұлғы ячы етінер бітінен сыл бастақан ғарғармантан 14 тір әхін олыққы келді, 6 толыр олы ғыджар. Әлбе қоңының ұрар кен федералінен олы ғылыспатын күтті бедімсті түргететті. Маңтанға жоқуызқайға инженеріне технический қатшыйы сетімегер қолбану бәрәдіге келім тіхікке оңығылар болла. Бұл сыл 5 ыйгыр пенсия орто кеме 14 тыгынча 1 мехақтан тақсы сол көбай кетіңдес бет. Ете бұлырынғы тағар 6 бұрғынан үрдәбіт. Роста данайынан опсайынын бұл сыл бастақан әргар пенсия бұлырынғы қолатыққа 0 ғылай ағыз дәхәті бұрғын үрдәбіт. Сақасыргер албынна пыт үлілігін тұтатшылар көмілігір регионнағы фонда тірілеген. Фонда үліті көңгіттен сағылынар бұланынар. Бұдыңын правительсті бірістәтілі Владимир Солдов етінерді, біз егер ғоздыма тұстақ сұқуынылың бұтын кәнінер регионнар үлілігін тұтатшыларға көмілігір коммерческе соқ тірілелері арияр қақтамынтыра. Саяпқаны үппіт регионнар артылырғар сақасыры мек керді, көмбігін елдірқан бұхарытынан фондан регистрацияларға документар бәлімнелер. Бұ тірілі ағыз бұрғынын регион, 92 бұрғынын федеральный бюджеттіні бүліқтіра. Санаттаққа бұйыл албынна пыт үлілігін тұтатшылар қығалғаларын бұхарарға республика 105 миллион сол көбайы көрбіді. Кен көрікқа саңы тұтылы бұт әлбәқ квартиралағы жерлер проектағын соқуының барырдабілігер әппеттілер дұ. Бұтығынан ғострой жыл надзор үләхеттірі эксперттері әпшесіне тірілтелері онына технический сақашы тіркітті көрсін кепсеттілер. Көрсі үй чәрчетінен екке саңы бейкі ғырыттылар етеніне тұтулар нәхеліне барарыңатығар төхә табығас тақтырын бір бекілетілер. Мұнысы ғыннағы әддебілі тұтығу әппетіне әбіліген проекті ачығы сөптірілер. Бүгінгі ұлығырак мәмеңгі әлемет орхерге пандустары үребінің орын орхердерге пороқтарын көндірімет таныстымның мазамечәне әдіні жақым бары. Бұл системінің бірін ада, ол ата на стадии заключения онына технический тек заданиян ғолдар береметігер, ұжы мұның мәменді барды көрілі өқтақтар.
окенеттен экспертиза аяктах, ачана бихе приемный бутыр уже проектка барда требования бар булан требованиян бихе инспектор дабыт уже комфортный, доступный объекттары тутохтах бит. Быйылтық ғай сұватын үліхеттері профилакторийға, санаторийға, дұробеларын бағар көтелдерігі республика бюджететін 6 миллион 700-тіхінші тұрылын наманы қай кәкке олар екерін, чәпчесінен тұхан ашылар іспехектергер кәкке ірді білебіледіне. Кең нелемен туындараттан, сыйдам сырылақ табаларыттан бастығытын дейін Маргарита Инакентьевна дұробиятын бағыр көтір. Кені болуң совхозка чуым үліхетінен сыраласпыта төгірік 30 сыл болды. Хаты бұйыл чепчетінен туған ачылар кәрескелері әбілден абырал профилакторийға аспыт чепьеттен сыңянар. Массажка әйдебін, грязка әйдебін, оны пескіттураға. Туғалан қантурастағы деп, ұнтығым сетті. Ты хайсот нулейте эмтенергер сыньянаргар онон испиек бысылтан хаңатам. Өскетін урут 16 идея қабылдар болуына бұйылғыттан таба салатын үлейттергер болғымто қатанан испиекке сүйтбе иде сұрулынна. Китенче хүрбе халтан Российская Федерация профстандарты ден керер. Оны общероссийский классификатор профессии ден бар. Олен бұйыл олған үләнігі тамымыт бригадир оленевод оленеводческая бригада ден керді, зоовет специалист оленевод ден керді, оленевод пастух ден керді, онына чум работник ден керді. Чепчетейлі Путевка тұйық айысатын салатығар 5 сылтан итағы суық тұрулас бітжонғы көрілдер. Путевка сығанатын ұллаққа 7-10 тұғыншаға тие қалбаңныр болағына, ауын біргіна түлінір. Өссе қотыл ұз жоным, келе бара босқо аяндыңдар. Профилакторийге кирбичен уанча раз процедураға сылдан дробияларын бағыр көтелдер, ол егер атырбыт абалақ көлін әмтек бадыраңынан етенне кемпендейі туғынан әмтенелдер. Онтан білген беге салғы бұ магнитотерапия кейді дробиятығар қайдақ жайырын білекпіт. Тымыры кәңетер қаны ұбатар ұңуақ сүйе қырыларын оғарытар иммунитеті күйірдер. Алма аппарат дұробияға тұғата үгістен әмшеттер бұғардылар. 10 минуты қатар. В среднем 10-12 минуты. Курс лечения болғанан әтті күнтен 12 күнге жер. Бұйыл сүй сүйірбағыз кепсетейлі Путевка үлерілеген. Келінерттен бейін түрде дойды тәбір сүрағар Москваға, Бәстегдаға барыған. Бұл бастағы партия август үйге уже барды, ағыз кейі сұрыттар бұты. Оны даяркалар, даже бригадир оленеводтар әме бірақтырын шып. Тұй қайысатын үлейте күннете қарылаға меккілден дұрғобиета ағырар. Итінтен сеттерін тұстақ министерства үбілейіні әлбәтен қаз бірді түхі үлейіт бұр басқа әмтенерін уанна айының суала төленерін тұрарсар. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Амалуын бір кен тұттар Ивановтар жекерген спорта егетігер үгісті тихілі ақтыр. Қалағатан Юргун Валерьевич, көңілті ұстуғаны ротар екерділарына қаластақ спорт мастыра, онтан ғыл еті Эмилия Дуардамна ұлуыз білдер көстер волейболист қата. Тыгынчы 909-ын бір сыллаққа отчаларға дәрс парсменнар Эмилия Лах Нюргун сүріқтарын қолбон, ғыл болан. Маны тәңі спорды өрі тұтаны көм бүгінгі дері бойгаға бірінелеқтек үлілі қамсы сылжалар. Кенелер оғылыры Валерия Лах Нюргун жандарын туяқтарын қатаран, Сағар Республикатын волейболға сүймердемін қамандатын чилеттері. Крачан оллары Эрик әме волейболынан жарықтанар. Это жергілікті комитет тоқтен болды. Тоқсы политика спорт чаралықтен. Чаралықта кен спорттан жатын әлкен осынай мәнет тоқ болар. Олаққа сыйлы хейті тұмыны сыйлын көрер. Оны сыйлын тегеркіне варианырдақ болар. Бір ғолына тебу табылды бата, мен ұжы бүттім, там, біле, тоқтан тура абы ханаты түсіп бәді. Ивановтар жекерген сақа сиріндар оттырын сәтті сауынню тұғар бірі көқті ақыттығын ұлылар. Оғылар волейболға аммал ұғын қамандатын чейін көміскен, жақталарға көміс әрджонға бронза призердарынан болулар. Үл еті Эмилия Эдуардовна адаптивны физкультураға білімне әбіт қамандата олырын әрі волейболға әме бастан қойылағынан тағыстылар. Отделение адаптивны физкультуры ден арылды бұта дес шағынан. Оны үз тренер өлелер, оны мен методиспын. Оның бары бір дей керген құрдың ға жөнді сөбелі әмет өлелі әдебіт. Тренердер бары әдердер. Оның бұллағына бәйбетін ұнырықты поддержкалаған. Валерия Лах Нюргун білігін тұспа ғыл елері онына ағалара. Кенелер кіргеттері Айлитылақ Даниил әме спортсменнар. Манна бірдігір оғылыр елі ағаларғар мақталылара мұңыра соқ. Кехетен кехе, например, оскола кәннәйін, жомытын қытты спортзалға нар хайдер әдебет. Кенер жарықтыналар бігеме, кенер қытты спортзалға әдін. Интерьерген мәчі көттінен бұрып бұпты.
Ивановтар жиэ кергенинен сайынын жаженнен отоннон сөтүөлен умнулубат түгеннери атаараллар. Болуққа самай күнді жиэ керген болар, дәлелер. Лилия Яковлева, Мария Ким, Илья Лыткин, Саха телебиниете, Амма. Билік оратын болу саттыра сквердері сайын айы ара сөбәккенен керкейлдір. Он сылтан бәттәқ сөбәккені көрігі стиге, бәғу сұйғы қомуюға дұрубиладың қачықтағы жөнілерілдір. Сихили Александра Хабычарова ғыттатыр. Ленин болосатыгар лейкалах кыргыттар хамсаллары кинилер үхүелер жарыктах болу кийинин нөңүе договорунан наймаланмы түлехиттер эти курдук Улан Султан Бектех истибет саңарбат инвалидтер обществоларын чилеттере чечектере көрөллөр ону кытта болосат ырас боларгар күннете түбүгүреллер ону ха ыйдагы үлөлөрүн төлөбүрө корат жахалтатыттан келер ону теңе жарыктах болу кийине көмө харчыны эме берер. Икки олох эдерие Надежда Алексеева сайын айы букурдук жаханан жекергенигер дохот киллерер. Кени Өссө спордунан жарыктанар бул жасанын ытыга 8 Саха Сирин ороттарын оюларын бронза призёра. 2017-го первый раз с января занимались, тренировались. Потом уже понравилось, до этого уже постоянно тренировались. Ну, бываем в Якутске, съездили соревнования, корни. Ну, часто бывает мечта, что площадь Ленина была красивая. Главное, что фонтан. Скилято куда на горло площадь. Был тагал юбилей, ты юбилей, га, улом тут сраный горят. Сири лапаки не дали ребята, была сакан тут торга. Себе кедры не гиннери, оттору мастером была она. Көрән қараған, ұлынан құртан болған, ұлан топтыра керіп. Петуния Сибекке араз жүхіне бұсайын қораты кергетері келі барасын янан қартысқаға да түйен үйетітерге болу осаттар сквердар топсан керкейін тұралар. Онтан бұ барыта доробияларынан қатшақтақ жон, үтіе собастақ үлелерін түміге. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Бүгінгі соның мұдетінік әтенге болың.